Mwanonse madzulo ano malipoti a mvula anachokera m'madera makamaka kukalonga monga umwini Tete imene agwa mlingo wa 105 mm 66 ku Kasantha Maulambo 39 37 ku Iponga 33 ku Songwe inagwa mlingo wa 18 mm ku Kapolo EPA ku Kalonga konko. Nyengo zozizira tiyembezetu kupitirira madera ambiri a mdziko muno makamaka usiku uno ndi mabanda kucha, ndipo mvula izigwa m'madera igawo ya kumpoto mawa ya kumasana kuzatintha ndithu madera ochuluka a mdziko muno. Izikhala yomwe ifa mdziko muno landira mphepo zomwebwesa nyunthu yochepa yoka mu nyanja cha India fika madera ambiri auno kwathu ku Malawi. Izi mpisani nga mvula madera makamaka igawo kumpoto mabe madera ambiri igawo pakati ndi kumwera kwa dziko lino kuzikhala kopanda mitambo. Usiku uno madera ambiri kukhala kopanda mitambo kumwera pakati phero mwa nyanja ndi kumpoto kwa dziko lino mvula ingagwe madera owerengeka makamaka igawo kumpoto monga Kalonga komanso ku Chitipa. Mawa uzafunda ndithu madikokwana 20 madera ambiri amphero mwa nyanja. Nyengo zozizira madera ochuluka igawo kumwera monga ku Blantyre, kuzomba kumulanje, Phalombe komanso madera igawo kumpoto monga ku Mzuzu ndi Kulumphi kuzazira poserapo madera igawo pakati monga Kasungu, Kunchinji ndi Kulilongwe madikokwana 14. Nyengo ya mvula tiyembezetu mawa madera amphero mwa nyanja ndi igawo kumpoto monga ku Likoma, Nkarabe, ku Mzuzu, Kulumphi, ku Chitipa komanso Kalonga. Tembengo adzuwa mawa ya kumasana madera ochuluka igawo ya kumwera chigawo cha pakati phero mwa nyanja komanso igawo ya kumpoto mabe mvula ingazagwe madera apo ndi apo makamaka a Chitipa komanso Kalonga. Kuzatenthatu mawa ya kumasana ndi madikokwana 29 Kulilongwe, Kunchinji, Kasungu komanso Kudowa 31 madera ambiri amphero mwa nyanja. Kuzatentha poserapo kwa Ngabu ndi Kunsanje madikoko ambiri kulekeza chama 33. Kucha uno lachitatu mvula izapitirira ndithu madera makamaka igawo kumpoto monga ku Chitipa komanso Kulumphi kuzakhala kwa dzuwa mitambo yapo ndi apo madisi mene masana ake uzafunde madikokwana 27 34 ku Chikwawa. Pale pano zengo zomwezi usiku wabwino.